Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se kuv hnoi, kuv ziangh hoc, duqv tengx dangc wuonh daav gorx yiem Taiv deic-bung, yiem norm daauh laangz, fungx deix waac faaux naaiv lorz taux mienh muoz-doic. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih bieqc daaih muangx mangc gaax, se hiuv duqv deix mienh muoz nyei fai oc. Gorngv hiuv nor tov mbuox ninh mbuo duqv hiuv gorngv dangc wuonh daav gorx yiem Taiv deic-bung, yiem norm daauh laangz, jangx taux ninh mbuo, lorz taux ninh mbuo nor oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz, lomh nzoih zungv baengh orn oc. Dinh hnoi maaih hnyouv mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc. Ih hnoi 10 hlaax 11, yie dangc wuonh daav, yie fu'jueiv mbuo cingx waac, yie yiem naaiv norm daauh laangz, อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย Yie duqv haiz naaiv wuonh hitv nyaam nyei fienx cuotv bun wuov naaic dorngh mbuo, naaic dorngh njiec mbuo bun cuotv daaih. Yie duqv haiz, yie zipv haiz caux yie dongh wuov deix mienh nyei mienh gorn nyei naaic oc, wuonh hitv nyaam mbuo naaic, wuonh hitv wuonh sinx mbuo wuov nyei mienh gorn nyei naaic, wuonh hnoi nyei die caux ninh mbuo waac mienv daaih nyei ong naaic heuc Zoi Wuonh. Naaic wuov wuonh, naaic wuov wuonh hitv nyaam, wuonh hitv mbuo nyei, caux yie mbuo juangc jienv ong. Liuz yie nyei die naaic heuc Saeng Waac Zoih, liuz ninh fu'jueiv mbuo heuc Saan Zoih oc. Maaih juangc jienv jaa-fin, nyei jaa-fin naaic yiem dangh wangc mingh taux naaic dangh haengh dangh luoqc mingh taux juangc zoih taux ong mingh taux naaic wuonh hitv mbuo. Maaih wuonh hitv nyei die naaic heuc Saeng Fuqv, nyei die heuc Saeng Waac, aengx maaih dauh Saeng Fongc, maaih dauh Saeng Dorngh. Maaih Saeng Fongc nyei fu'jueiv maaih yiem naaiv oc. Naaiv Saeng Waac nyei fu'jueiv yiem naaiv nzengc, yiem naaiv Janx-Taiv deic nzengc. Liuz zanc lauh haic mv haiz mbuo bung nyei gorngv fienx cuotv, mv haiz mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv nyei fienx cuotv. Maaih wuov, yie mbuo yiem njiec naaiv nyei se maaih naaiv Fuqv Hiaang Wuonh nyei dorn-jueiv fun-faqv oc. Maaih Fuqv Hiaang Wuonh nyei dorn-jueiv yiem naaiv, yie mbuo yiem naaiv liuz mv go, liuz aengx jiex daaih, yie aengx bun taux naaiv Guaiv Jiem yienc wuov, Liuh Jiem wuov oc, ndaangc yiem Fiem-Sorqv wuov. Ih zanc haiz meih nyei fienx cuotv, haiz naaiv Liuh Jiem nyei fienx cuotv, yie mv baac jangx nyei. Liuz gorngv mbuo duqv haiz nor mbuo aengx gorngv daaih bun yie oc. Aengx bun taux naaiv Yunh Mengh, Siouc Yunh Mengh oc. Ndaangc domh nzoih yiem gau Faix Aang, aengx domh nzoih biaux njiec Hong Saa yiem gau. Liuz naaiv Yunh Mengh baeqv, liuz meih nyei fu'jueiv Gauv Mengh, Cengx Mengh haiz deix fienx gorngv ndortv mi'aqv. Maaih Saan Mengh, maaih Sux Mengh, maaih Uv Mengh, maaih Laai Mengh, maaih Jou Mengh. Deix naaic mv haiz deix fienx daaih lorz yie mbuo, dongh mbuo bun hnangv nor yiem hnangv nor nyanc mbei. Liuz yie gorngv nyei เบอร์โทร oc. Nyei เบอร์โทร naaic 080-121-5990 oc. Nyei เบอร์โทร hnangv naaic, 080-121-5990 oc. Liuz se gorngv bun naaiv naaic mbuo naaic njiec mbuo, mbuo tov mbuo tengx yie fungx mingh lorz nyei mienh muoz, yie se gorngv naaiv gorngv mbuox naaiv. Hitv deix mbuo duqv haiz liuz nor mbuo fungx cuotv naaiv bun naaic mbuo fungx cuotv daaih lorz yie oc. Naaiv maaih wuov Wuonh Sinx caux naaic Wuonh Hinv. Hnangv yie hiuv duqv dongh deix hnangv, maaih wuov deix mv hiuv duqv aqv. Caux naaiv Saeng Dorngh naaic yie haiz, ninh mbuo yie haiz norm dorngx mv bei meih hiuv duqv loz dorngh nyei. Liuz maaih wuov deix mv hiuv duqv, duqv yie haiz norm dorngx yaac mv bei. Liuz maaih wuov, mbuo dangh orn ong nyei fun-faqv ninh naaiv yaac maaih nyei oc. Hnangv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv, hnangv naaic se laengz zingh camv.